Moi laga face tu saise yate. Chakhesang laga scarf ekta lagai kena thaka karne dhali dia to. Aro tinta handsome manu osor te iman mosto ekta la photo, moi bi mood bia nisna enika kurna ase. Hoile bi photo te najabi. Ekdam khushi ase. Aro Chakhesang hospitality bhal wala pani dise. Etu karne ekdam khushi. Olop bi tenga nai, thik taste ase. Hoile bi ektai nohoi, duita tinta dibo lage niyam pura. Hello guys, welcome back to my channel. Apni khan sobi bhal ase hola? To aji to ami Phutsoromi village te ahi na ase. To etu Sekrenyi festival attend kuribo koina moi bi ahishe. Date 24 aru 25 te ase. To etu kila nohoi na mini Hornbill Festival bi thaki ase. Aru manu bishi ahi ase alag alag jaga para. To etu la opor te sabole. Aji to Sir Imna, Sir Azo, etu khan bi sob ahi ase. To apni khan ke Sekrenyi festival tu, Chakhesang laga Sekrenyi festival tu kenika hoi, apni khan ke dikhai dibo. Apni khan bi video tu skip nokori na last tak sai dibi de, koina janai di ase. So guys, etia Phutsoromi village laga men khan hauling kuri ase. Tahan hauling kuri kena te round circle kuri kena ase sabi. To enika ase. Aji la Sekrenyi festival etia inaugural function hobole ase very soon. So some people might be wondering, especially from other states, what they are doing. So this is called hauling. The men of Phutsoromi village, they are hauling right now. See? Bacha para loi kena, sob manu kuri ase. Welcome to our village. Yeah. Happy Sekrenyi, sir. Yes. Good morning, sir. Good morning. Welcome, sir. Happy Sekrenyi, sir. Good morning, sir. Good morning, sir. All of you. Thank you. Welcome, sir. Good morning. Yeah, welcome. Welcome. Good morning, sir. Oh. Fine thing, sir. Good morning. Happy Sekrenyi. Happy Sekrenyi, sir. Happy Sekrenyi. Welcome, sir. Welcome to Pfutsero, sir. Thank you. Good morning, sir. Good morning. Happy Sekrenyi. Yes, happy Sekrenyi, sir. Happy Sekrenyi. Please, welcome, sir. Chawa sanmi de kezü wero ni chü khazüro lhu la de khe khe wo tsü de. Amo pujo su de la pujo ne mesra khamu mezi tiri ya. Amen. Sir to ki hole bi mohan ke morom kuribo. Moi chithi bi ekta milai kene dibo ase. Uze no, kamaza ona no, tsakani ni de, dize, mo se de yo. Etu piche te moikhan We also want to gift him with avocado and persimmon saplings. Thank you. During this festive season, the different seedlings, grasses, vegetation starts sprouting, covering the whole area, environment in lush greenery, presenting a breathtaking spectacle. Aji etu Tsikhene festival te, Mini Hornbill Festival te, moi aru moi laga sathi khan sob ahibo para karone Isor ke bishi khushi janai di ase. Moi laga ukuazo Doctor Neseto aru Kamo sahab ke sai kena to moi olop mon dukh. Moi laga face to saise yate. Chakhesang laga scarf ekta lagai kena thaka karone dhali dia to. Aro tinta handsome manu osor te iman mosto ekta la photo, moi bi mood bia nisna enika kurna ase. Hoile bi photo te najabi. Ekdam khushi ase. Aro Chakhesang Hospitality aha luki luki pani dia nai. Bhal wala pani dise. Etu karone ekdam khushi. Olop bi tenga nai. Thik taste ase. Hoile bi ektai nohoi, duita tinta dibo lage niyam pura. Kile koile Tsikhene festival laga time khushi kuribo lage. Ukuazo pura bishi nakhabi de koise. Ama khan festival laga meaning jani kena aro ekta 106 year old man, Mister Lomi, most senior citizen, tar pura pratna kuri kena ama khan laga etu program shuru hua karone tar ke bi bishi khushi janai dia ase. Chakhesang manu majot te koile to le leaders khan bishi ase, dynamic leaders ase, aro Chakhesang community koile one of the most colorful, one of the most beautiful, aro hardworking community enika moi khan pura jani kena ahi ase. Aji etu Tsikhene festival te yate alag alag tribe pura alag alag leaders khan sob participate kuribole apuni khan matise. Etu pura ama khan bishi lesson learn kuri kena jabo. Moi khan khali Naga manu dusra tribe ke nohoi kena ama khan laga India manu alag alag boundary state par kuri kena thaka manu khan ke ama khan laga rich cultural aro traditional diversity pura takhan ke invite kuribo hodai. One of the most beautiful scenic places among the hills in Nagaland is the hills of the Chakhesang people. Pfutsero town, which is the highest town in Nagaland and at the topmost place with 8,400 feet above the sea level, where the weather is enchanting as much as the people are. Thank you for preserving your culture and your traditions. Aji Honorable Chief Minister laga naam pura Neiphiu Rio aru ama khan laga Department of Tourism laga naam pura apuni khan sob ke salam bi janai di ase. Aru Tourism Department pura para tak ama khan laga Chakhesang area te bi kam bhal kuribole bhabna kuri kena ase. Next year to le apuni khan laga sobse morom Dulo sahab tar director hobo. Tar ke bhal pura dhuri kena rakhibi. Tar 4-5 sal, ki jane 6-7 sal bi thakibo niki? Tar director hua time te moi pura full support kuribo. Aru yate thaka dais te leaders khan kiman jon apuni khan Chakhesang community pura apuni khan pura elect kuri kena ase, takhan sob laga concurrence lui kena ama khan pura bhal kam kuribole etu assurance di ase. Apuni khan laga jaga sai kena amar laga jaga saile to mon dukh kore. Unplanned koila khundi khundi kena nodi te mas bi nai, kekra bi nai, akong bi nai. O akong meaning tu itu prawns, chutu wala tu. Aro kheti khan bi sob biya hoise. Kile koile koila para ula pani, sulfur, itu chemical tu mati sob te jai kena ama khan laga kheti khan bi, dhan bi nolai bhal pura. Hoile bi Chakhesang community, Chakhesang tribe pura apuni khan pura preserve kuri kena enika rakhibo para to Nagaland laga Naga manu karne nohoi, North East te thaka tribal khan sob karne ekta lesson ase. Ama khan tribal khan hodai kinika kuri kena pabo, itu karne to mon sob diye. Hoile bi kinika pabo lage, kinika preserve kuribo lage, itu karne mon nidiye. Tuensang Mon te koile bi, Ao area te koile bi, bishi jaga te etia biodiversity preserve nokuri kena ase. Ama khan sob manu milai kena hi ama khan laga Nagaland ke sundur kuribo paribo. Itu karne ama khan sob pura milai kena effort kuribo lage. Aru itu te government pura ki modot kuribo paribo, itu hodai karne kuribo. Thank you very much for inviting us. May God bless all of you and a very happy Tsükreni festival to all of you. Thank you. Do hereby open the Tsükreni stalls. Okay, then let's try one. It's good. Okay, okay. So you're distributing it to the children? Give our minister some. They have given us CPO. The moment we go, we should plant it. Bhal ase, persimmon. Persimmon. No, you gave us persimmon or avocado? Both. Both, na? Both, both. And this is purely organic transplant and natural. And the white one? Enika size to. Girlfriend ke di dibi. Girlfriend to bishi ase. Eneka 10ta log. কিমান কৈছিল? 2800। ছাৰ, আপুনি লৈ লৈছে না? নাই, নাই, বেছি সুন্দৰ আছে, ছাৰ। হা? ঠিক আছে। Yellow-tu নহয়, yellow. Mota na maiki na? It's just a modern shawl, but it's made of natural fiber, cotton and natural dye. Scarf-tu chutu ase na? Little big, big, yeah. One, two, and three. This piece, sir. Small scales, and later we are also trying to improve our products in a more larger quantities. So these are the products, and of course, if 80% of the products they have been trying to make their products and also with the labels and all, with a better packagings and all. So this is some of our products within our own blocks here. So, sir, this Grace SHG, we got the national award also, best performing SHG award, national award. So these are some of the products. It's from this village itself, Pfutsero village itself. So, sorry. Just try to increase the GSM of the plastic. GSM, no? Yeah. Do any one of you know what's the benefits of black rice? Black rice? Black rice. Black rice. What's the flavor and I think we should do some research. Rural development, yeah. Yeah. Take the present. Okay, thank you. No, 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 it's okay. Oh, thank you.